تفسير سورة الشورى أمين أولي آية بيشي أن كلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي يميتني ثم يحيي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye sibiri suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba saharul jumada al-akhir min hijriya sankaro worona bisuye woduruna de miladi nasarau kajate bafula ani mugani fula sankalo fulo bisunya sheginai ambe bako jikorni gorofula masjid salamu kono. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallazi yumituni summa yuhyini. Ambe Ibrahima aka kuma de lakata darasu temene ako ala debe aleda ala de aleda ko ala de ba le kanda ko ala de ba le la dumuni ko ala de ba le lami ko ni ale banana ko ala de ba furake bi wallazi yumituni summa yuhyini ay huwa allazi yuhyi wa yumitu. Ibrahima ya yira ko ala de masayna be nyana malike ala de masayna be faqalike la yaqdiru ala zalika ahadu siwahu. Mogo site se wala danfen site foyi te se ka mogo ɲanamaya foyi te ka mogo faga ni ala kelen pewute. ɲanamali masale de fagali masale de a fen wure site nin be se ka nin kɛ ni ma fɛn na a fen wure site nin be se ka nin bɔ ni ma fɛn na ni ala tɛ. fa inna huwa alladhi yubdi wa yu'idu. ala de be danfen dali damina ki nati diɲɛ kɔnɔ ale de bi faga fana ka saga ki sagi cogo kɔrɔ la lahara. ala de be so la. o kɔfɛ a ko wallazi atma'u an yaghfira li qatiyati yawm ad-din. Ibrahima ko ala de masaye ko ni ale nata ba ka be tamake ala ko ala ba le ka junubuna ka kataw yafaye ko sarali do yawma dini sarali do qiyama do ko ale jigi be ala de ka ale tamakelen be ala de la ko ala de ba ale ka junubuna ka kataw yafama ko saka kunu do sarali do. ay allazi la yaqdiru ala ghufrani junubi fi dunya wal akhirati illa huwa. Foite nin be se ka hadamaden ka junubu yafa diɲɛ kɔnɔ k'i ka junubu yafa lahara ni ala kelen pewu tɛ. Junubu yafa bagasi tɛ koyi. Foyi de tɛ n'a be se ka mɔgɔ ka junubu yafa diɲɛ, foyi tɛ n'a be se ka mɔgɔ ka junubu yafa lahara ni ala tɛ. Ibrahima filɛ k'o de fɔ. mais anw ɲɔgɔn halaki min b'anw bolo yan mɔgɔ sɔrɔla anw bolo ni tugulen bɛ olu kɔ kiyama u b'u don arijanna kɔnɔ k'u kisi jahanaba tasuma ma. n'i ye wari hakɛ dɔ d'u ma u bɛ se k'u tɛgɛ da i k'u i ka junubu bɛ yafa ye. ni u salira i kan e ka junubu yafara ko e bɛ arijanna kɔnɔ. o mɔgɔw bɛ yen mais Ibrahima ko a ko foyi tɛ junubu yafa
aleta makelen bala ko ala de ba ale ka junubu ya fa lahara junubu ya fa baga side te ni ala te koy aben nasaraw yere bolo be nyugon trompe nay ya saraw ka doni ki baga ban uka ewa trompe le ban munun be ka sawami ko nanu ka bato yorola sanyelema wori hakke do ina beta ka di kuntigi ma igiliji kono aba bolo dai kuku e ka junubu ya fara ku ka junubu ya fara ewa be sufi ni shego batulaw fana bolo munun be sufi u fe be shego munun fete ko woli juni ma ba abe ulu fana bolo ko tanke ulu be ewa abe afe chogomi e sera degere doma ko abi ka junubu ta iye kiyama ube na ya tege da eku e ka junube ya fara ima ya dow yere shego batulaw ni sufi batulaw yere do te sallire ko luka karamo luka garantita ube wori hakki do de nyini dro kata duma ute salli ute foyi ko luka shego ye luka garantita ube sufi batulaw bolo ma ba batulaw ani wajili batulaw bu bolo adobe sanyelema wori hakki do ni e ya dama dro atege da e ku dro ka jungo ya fara abe do bolo ko karasa salliraka au ka sugar janna kono kaba karasa salliraka cide sallira abdullah ibn ubay ibn salulu ka fure jannaba kono cide a sallira muguka tanka tigi ka gidan mani aka bato chogo mani amadda alala amadda cide na ewa munafiqiya babulo abe jannaba kono amu simple be sara awde bolo ya mo na ka fulan kafoya mo na ka bidiya konni o sallira eka ko eka junubu ya fara ko be ar janna kono ni tanyo halakiya ñogon negen min ni ñogo halaki min be ni afrikiya ala yere de ba dando wa man yaghfiru dhunuba illa allah jombe min be seka junubu ya fani alate huwa al-fa'alu lima yasa ala de be fenke min nyaajiya na to be fo dian kono abengalon fini ñogon negen ni ñogo halaki junubu ya fa baga sitte ni ala kelempewte رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. ربي هاجا سؤال من إبراهيم عليه السلام أن يؤتيه ربه حكما نيني على دليل نيمبورا إبراهيم في ناباتي على الدليل حكمة قيل هو العلم do ko doni ko alaka do ibrahima yala deli ko alaka doni di alema wa ghila huwa lubbu do ko hakili nyuma wa ghila huwa alquran do ko qur'ana wa ghila huwa nubuwatu do ko nabi nyuma ya o bun kasiri ko nin tafsiri nin be forala rabbi ibrahima kuntigi ala habuli hukuma ika kodo iko odinema kodo ninye kuma minfo nimbe be sababa mala ninye kola wale minke nimbe be sababa ma kodo nyere munye ka kuma fo afo yorola ka koke ake yorola kodo nye ninde doni beye akono nabunumaya obeye akono hakili nyuma obeye akono ibrahima yid atibi ala deli ko ala ka kodon di alema tele fulana wani highni bi salihin ikillase ikam mo nyimo be yoromi la gari kallasuma ayijalani ma salihin fi dunya wal akhirah ikanni fara ikam mo nyimo ka jiya kono ikam mo nyimo mun be jiya kono ikam fara uka la gara ikim fara ikam mo nyimo uka ibrahima ya ala deli ni o ibrahima nunu fule ala kan nabi nyumaw de do kiden de do ala teri de do hada madaw na la yufula de ka teri ibrahima ani muhammadu sallallahu alaihi wasallam jinga bela ala teri nunu fula durunde ni ala teri de fule ka ala dere hari bi ko lagara jinga ko ala ka le fara mo nyumaw ka kam mo nyumaw ka jinga ko aka ale fara aka mo nyumaw ka lagara an tawo ko lahara ne cide na ka jama do kunu fananu ka jama budama cide na ka jama kunu fananu ka jama budama awa nunun de wa karamo bo ye jamana nunun kono de ni be tanu jama be giru no fe
ibrahima fulala teridirwa ala yere wattagaja allah ibrahima khalila ala ibrahima mina kaka teriye tawhidi tigi be kuntigi do mi hari bi abe ala de deliyo jeni lagara ala ka fara mo nyuka jina kono ala ka fara mo nyuka lagara e awon taw ko kulu tilala degere do be sufu bolo ni sera oma ko takilifu binna ka bo eka ko batote eka haramuma haramu ye bolo aw mu cogo ye jamana kono atu ye hiju yoro la hiju farda dilila farda salli yoro misiru la atu ye ko jugu kadu ye ubake parce que ulu yere nyana wodi jununu maban nunu be jamana nu ba fu wodi jununu maba sufi kuntigu mu sera degere do madro ko min ye bato ko binna ka bo ulu ka ko ulu tembina ni junubu ye imaye munun bu no fe ko nunu ta banno ko nunu be mo gore de makara ulu ta banna ko ulu be mo gore de makara me ulute la hawla wala quwwata illa billah ibrahima fule ala teri ala ka cide ne harbi abi ala deli ko ala ka le fara mo nyum ka jiya aka fara mo nyum ka lagara yawa an ka cide yire kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina al-ihtidar ibrahima fule ka min fo abe ko mi cide fana yin min fo tuma mi saya sikra na cide ma cide be saya sikra la wakati mi cide tumba ke kafode allahumma fi rafiqil a'la ntigi ala arjanna kono ni ka jonnuma munun be fo arjanna sanfela la ala ikin fara uluka arjanna sanfela mo ala ikanke arjanna sanfela mo la kimbila arjanna sanfe ciden yere ka min nimbo to yona hadisa sahlen kono bulun koni be sanfete allahumma rafiqil a'la funnim borala bulun yuru lakabi cide sallallahu alaihi wasallam hada made wati be iyere mina alaka jonye iki yere majiri ka ala de deli halibi ne an taw be ka kunkolo be sanfe be kunkolo be sanfe ne be ya awoli ayereke alaka woli juye be ya yereke ko alene duwa fo ko be jabi be ya yereke ka ke komi jamana be ba le de bolo jamana be karfale ba le de ma ale de be jamana ka po be nyanabo de kabale mba yere la ala kambo adanyuma de fe sino anka jamana nunu ko munun banka fo ala de kadina famu nati tauhidi famu ala kan nati jamana kono ni sunna famu ala famu salaf salih ala ka famu jamana dona de sino anka jamana ube balawu munun kono ala yere de ba dando awa ci de nyire ala deli ibrahim ala deli yusufu fana mufo وتوافني مسلما والهقني بصالحين يوسف فانا ويرو فنتي على مبا ني في يكن فغا سلاماي يكلا شي كم نيو be yoro mi la garikin faruka ci da yire tayi ni da an ko on ta kulu tilala kulu tabanna la hawla wala quwwata illa billah ya laka hakina di nin jamana makoy kasarani balaw be nin jamana ko de aha واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي لسان صدق في الآخرين إكتنوني ننتيني مغلبونا واجعل لي ذكرا جميلا بعدي أذكر به ويغتدى به في الخير إبراهيم على الدليل هذا اللي فاتولين فنا كوفي مغمون بين على كوفي أكا تنو بلا مغلبة وننكا وكا على كان يمون دفو وكا على كوفوني يمانيه مغلبة منون بين أكا كي على كي مغوي نيوبي على لدغي هيرا كيليلا نيوبا لدغي هيرا كيليلا إبراهيم على الدليل ننا كما قال تعالى أبيكم إني ألاكم مسمين كرتا لندو وتركنا عليه في الآخرين ألاكم تنوني أنيك إوا من كتب مفولي كو ألاكم عليه وطو إبراهيم مغلبونا مغلبا منون بنا كو عليه كي إبراهيم تنوني أنيك أوا أكوفني كو نموني كو عليه كي إبراهيم مغلبونا
wala bon battanu ka kofo ibrahima nyali kama nko yahudiya ko ibrahima yahudiya de nasara ko nasara do fala yujadu ma kana ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima alako ibrahima te yahudiya ibrahima madele ka ken nasara ni ibrahima jengena kabo galondina de bede makatile alama ibrahima islama de mantum be ibrahima tanu be ya ka herafo fo be ya dambi kata ayerema fo ala ko ibrahima ni mugo munun kaka ni mugo munun ka suru ko an kan nabi nyuma de do ani mu'minu munul limana nay inna awla nas bi ibrahima haja النبي إن أولى الناس إبراهيم الذين اتبعوه وهذا النبي والذين معه ni ayan na tugunyana alakum mu'minun ibrahim kaka nuna kasru ko ibrahim yiretile la kam mu'minun tura ko ani nin nabi nyuma mana cide ani mu'minun limana ni cide fanai ibrahim de nunun de kasru mais mugo ye mushriki ni ibrahim te foila mugo be bidia de ni ibrahim te foila mugo ye munafiq de ni ibrahim te foila kana hanifa muslima ibrahima alayhi tanunin ne kaye mugo labawna kaza salamu ala ibrahim ayato ala ko kisibe ibrahima ka kajalika nilijil muhsinina wa ala ko lebe mugo nyumam be sarani jogodela ibrahima kelente de mugo jorani ala de nin tauhidi de ka fo afo togo nyumana ka barake naye ala fule kan nin ke ibrahima ye tanu ni nyuma mugo yi har mugo munun be na ikofe ala boke e fanaye mamadou bin wabbe togodi tanu ni nyuma bayu bataye akofe sabul salabu ntame be togodi ahmad bin hanbal be togodi donc ko ibrahima dorontele mugo nyuma de ni kera mugo nyuma ye ni dina kono ni ala be tanuni nenkiye hari fatulen ko fe mugo munum be ko fe bitano qala mujahid wa qatadatu wajal lil lisan sidqi fil akhirin ya'ni sana al hasana mujahid wa qatadatu ulukul lisan sidqi kore munye ko sana al hasana ko tanuli nyuma مغلبا من بنا إكن كتنوا نيمان بلا ونينك قال مجاهد هو كقوله تعالى واتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين أكون نبكم من ألاكو إبراهيم ككبار يالا أكو علي إبراهيم كسرى داما جينا كنو أو الله غرفنا أبي فرا مغني موندك كسرى مني علي تنو دي نيمان كاي جينا كنو فكتا جينا ولي أو الله غرف إبراهيم أبي فرا مغني موندك aya yuri kuna la ko watinahu fi dunya hasanatan ala ko ali nyuman di ibrahim majina kono wa innahu fil akhirati lamina salihin wallahi garafana ibrahim be mo nyuma wudeda kila kullu millati tuhibbuhu wa tatawallahu don ko dina tigi be jiya kono ku bebe ibrahim fe abayba yere bisi ibrahim dina be jiya kono adina tigi nin tayi tinya nin tayi ngaloye a bebe ibrahima fe bebe yere bisi ibrahima ma anye yahuda ni nasara tafo yahuda ko ibrahima tunye yahuda de nasara ko nasara de tundo ala ko ibrahima madele ka ke yahuda madele ka ke nasara waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi wajalani min warasati jannati na'im ibrahima ko alama ako iken nete mugo mulumbe arijanna nema chinyata ikenke uludoye arijanna min nema lendo ikenke arijanna nema lenchi tabawdoye ayi ani ima alayya fi dunya bi baqa'i jitr al jamil ba'di ika kinye tanuli nyuma iko tonye jiya kono wa fil akhirati bi anti jalani min warasati jannati na'im la gharafana ikinke arjanna ne malen kace tabaw doye wa aghfir li abi
ika ya fama innahu kana min ad-dallin fa tunye filibanta tumbe filibantu de la kata aya laba nimbe kuma ayore kuna lako rabbana aghfir li wal walidayya ayore kuno ibrahima kuntigi ala ya fanima aninka bange baka fula wa haja mimma araja anhu ibrahim alayhi salam minni kuma ibrahima sagira kabo ka kuma fota munna woddo de ninye ibrahima kayya fadil min fule afaye ibrahima labana kasage kabo nin kuma la onana aya kono wama kana istighfaru ibrahima li abihi illa mawidatan wadaha iyyahu ibrahima kayya fadil make fu ya faye fotu nyillahi bude tafaye kombi ala ya fadiliye فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه متمام إبراهيم نانا دو كو أفا سارة على جغوية دلا وبي على نانا لدنا كو فابي ساكا كافرية دلا إبراهيم تنبي يافدل من كفا يا توي أي يافدل انتكي أيا دابلا إن إبراهيم لأواه حليم كتا آيا لبا إبراهيم يه مغويا كدو كتا إبراهيم يمونيو بغدي وغرق تعالى الإيحاق في استغفاره لأبيه أو ألا ياتجي مغشي كنا يفدلي كي فاي ناصر كافريا كأول مشركيا إكنا يفدلي كاي كو إبي إبراهيم الله دغني يرولا إبراهيم الله دغلي يرولا ألا ياتجي كبو مغوبلو آيات جمع قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إن براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء تمام على آية فو آية كنفلو ala ko ibrahima keranye la degale ko nyumala ankal la degale tumeme anaka mugo ubari lara kabu kam mugo mushrikuma uko kam mugo ma ambari lembe awma anaba ke kamunum bato kufara alaka fokata wakati juma dembe ke wakati juma hatta tu'minu billahi wahdahu ewa ala ko ni yoro la ko kan ibrahima na kam mugo la degale ni yoro la de ibrahima na kam mugo o kera man la degel ko nyuma ibrahima kera man la degel ko nyuma ni yorola am fana ibal masuru mo togo togo ibange bagaru togo togo ni mushriki de do iba mai kabba ka mushriki yama ayeba mushrikuma akabba mushriku ka mushriki yama e taka je ya uye ni nyokoniya ani juguya o banni nyogon cede koniya ni juguya be ba ani nyogon cemmi fonna wuli munani alay ala ko kay ibrahima la degal yorola la degal ko nyumande ni nyan kay ibrahima la degal nyina ne ambe ni chogola wa ambe ni chogola wa awun ko de dina te se ka jo abara foyni mushriki de ka donka boke dina te se ka jo foyni bidiya mo de ka donka boke aka barake nyogon fe anye ibrahima la degal yorola amma la degal yorola de wa ala ko kay ibrahima la degal yorola ودياتم كسلاميا يري منيا الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعات والبراءة من الشرك واهله سلاميا نيمان فله كي يري كرو على يني توحيديه كي يري دي على من توحيديه كي يري كرو على من باتويه ikabariya kabu mushrikiya ma ani mushriku سلاميا نيما يندinde awala ko an kay ibrahim Allah daga wala ne akwan kana yoro dobe akwan kana ibrahim Allah daga wala illa qawla ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allah min shay ako ibrahim ka kuma dobe haka ne ibrahim Allah daga wala na ko fama faye kafiri de ayi doke faye kumbe ala ya fadiliye ne te sika foyi mara ife ala fede ne nda ala ya fadela kriya ala ka ya fima bo ala ko ibrahim ka kuma min fule ni yakwan kana Allah daga nina ayam bala kala daga ni yoro lade ni fakira mushrikiye ibba kira mushrike ire ya do sara mushrikiya ka e kana ya fadele ka ire ni murumi dankaniya bi bolon fa sara bara min ka mushrika bara diro ube sara kuma do ka mushrika kuma do be kafir kuma do
ate daga nin dankaniya bi bola ate daga ika duwawu kai kala ya fadilai ate daga kele bo na ya soro chaman ka bangi bawo temina chogomi atumbe mushrikiya bara woni fe tumba bolo me ma huja joka yala tumba dowa ube atunta do ebe bara kene jahirude tanka dankalarin bi bolo mfa mushrika bara tumba bula saraka mushrika kuma do tumba bula saraka kana ala ya fadilaye aka jinya kirula me aka ko toba ne ala ce lahara atumba do da tunta do huja jora ka huja ma obani ala ce lahara me jinya kiru ni jinya jahirula kana ala ya fadilaye de an yere bado ni asara mushrikiya de ka donc ibrahima ka fem min fulene ya fadili min fulene nye mo shi kana ta dilo wala ko ibrahima ya fani dali ala ta ka ya fa mo shi kana ta dilo ninna ni fa kera mushrika kera kafiriye na sara kana ala ya fadila ya ka ko toba ni ala ce labara ni nya yira fana ko danga de nyate ni ifa ya surabe bara min ka filibanta bara do uga be bara min ka bidiya bara de do ka fo fa tumbe ni bara be ka fili de do mfa tumbe ni bara be ka bidiya do o te danga de yayo o te fa do yale fana ini ka mo furo do ya ni nan ni fa do ya yi alata de bange don be se ka fo ibrahima mo ko danga de don be se ka fo ibrahima ma ko bange baga do ya la de do afule ka fo innahu kana min ad-dallin mfa tumbe mo fili bantu de la ni bange baga munun temena mo ke munun temena fakuru munun temena utumbe shira munun kan ni fili ude do bidiye ude do mushrike ude do ko ni fo mo ye ko je ya ko bange o korote o ko yi fa doya o korote ko yi danga de koy o ye de alaka dina bangeli ya wajibi de ni ko ko ne fa aladu ala ni fa don kabo kiden ne fa don kabo ebe alaka hakketo chogodi ebe kiden ka hakketo jogodi ko bange bakaya nunu ka famu de parce que jamana in fana kono ya ni ko katimu goshi fulanka fuyado sebendile ka fulanka fuyade ko safe ifatunye kafire fatunte sebendile re fatunte katimu de goshi safi fay kafire de wa ay kana fo ko fay kafire afo tilka ummatu qad ghalati laha ma kasabatu wa anikum ma kasabtum afon fa unuku ni ko nyina madelo uye jama kulude ukawati temina koy ufa ya kabara min ko bani ala cede ni min don na ko fulan ka fo yado min don na ne bolo ko fili bantado min don na ne bolo ko bidiyado fu timbila o kelela ko parce que ne fatumba ke fu kanibila o kelela ko fatumba ke etuma mi musa ko haruna ma firawuna ma o ko awfle minna ni mo saraka jannaba de do firawuna ko fama balul qurunil ula ako musa ko neni ka jama be min ka ni mo min boka kebe do tasuma kono jama kuno fana munu to minan neni enyede an mo ke munu to minan fa munu to munu bettum da on kasrande ka ulu fana be janna wade kono musa e mon jabi ako ilmuha inda rabbi qala ilmuha inda rabbi fil kitabi la yadillu rabbi wala yansa ako firawna jama kulu fulu min temena ulu ye bara munun ke kasaka ulu ka bara doni be ala bolo usebelen de ala kallahul mafudula ne ala te fili ala te nyina ulu sara chogo bela boro labara ne kante ulu made nkambe neni edema me munun temena neni enyewa uye bara ke kasaka be sebelen be ala bolo ala ba bedo ala te fili ala te nyina ala ba be sara labara ne kante ulu ma donc mo folo fana taye wote abe kay ka tawhidi bangede abe kay ka sunna bangede ninye shirku ya foida tamanci da ko shirku har na ya soro bange bawo mo ke uni fem balolo kare ninye bidia fo ye bidia de har na soro lu balola ka ninye lada juga be fo ko lada juga ta yira ko yi fa do ye ta yira ko danga de waye ka alaka dina de bange mo ko fulu munun tamina fulan ka fa na bidia ko awun ta fo mo shibe jannaba kono anto fo on be ni fo
mugo sara ninka isara musirkiya ka ibiro tasuma kuno mugo sara nin kusuka isara bidiyaka illa hinune ni tasuma donne foni ala ya faray bolo me mugo kere le karasabe jannaba kuno tambolo me ni mun ko ni sara filipantiya ko sara bidiya ko sara shirkuka oba ambolo anyo do andan kana den do noye ante do kuye ni ka ko to buni ala celaga e peni dulele to nyoko nade kon fa tumbe ninde kan dese kabila mo ke tumbe ninde kan dese kabila ala yoro yo fa yo qur'ana ko de tilika ummatu gadi galati laha ma kasabatu wala kum ma kasabtum ala kum gufulu mun temina ko du ye jama kulu de uyu kanyele me do kabara ko isara utara uyu ye bara mun ko kabara sara de bu ye lagara aw fana be min ke wode sara ba ye lagara mugosi laba mugosi te ni be nyinin ka folo mugola me folo mugo be se kal nyinin ka laba mugola me laba mugo ala te nyinin ka folo mugola e ki yere nya dro yomal khama do e mo ke sara min kala te nyinin kawla e fa sara min kala te nyinin kawla e yere ki kanya na ma ya ele ki tanye dro me ala be se ka folo mugo nyinin ka laba mugola parce que ni e yere tunye chinya do ye chinya ye ibanna ke ka mugo bila chinya inka iye galonde yirola ka bidende yirola ka sirku de yirola e yere bado tinyate yi ka mugo bila ode ka kasa oka la gara la be nyini ka wulula dere parce que ube film min kayde yu wele katama ube junubu soro e yere ka junubu dafalembe me iye mugo munu fili ube junubu soro nyona be dai kala wara ala ko yoro de la wala yahmilunna asghalahum wa asghala ma asghalihim ولا يشالون يوم القيامة أما كانوا يفترون فلو مغو بسيغان نينكا لبان مولا ني لبان مغو تنين نينكا فلو مولا اكي تاني درو على كان تاني على كا توحيدي يرانا كانينا مياكا كان فاتواكا كسنة يرانا لفهم سلف صالح كانينا مياكا كان فاتواكا انكو دي نيني كوكري مغو فلو منون تمنا يوبواكا حكري لبيو ولا تخزني يوم يبعثون ولا تخزني يوم يبعثون الا يكني لاملو ده دون ني بي ساكا كونكه كمو كون يوم ده كما يكني لاملو اي اجرني من الخزي يوم القيامه الا يكن تسملو يما قيامه دو ويوم يبعث الخلائق اولهم واخرهم don min ni dan fem bebe kunu kata o folo fo laba abebe kunu abebe jokiya makeneka o don tigi ala ikani lamaloya bukhariya nati ni aya tawsirila wala tughzini yawma yuwasun annabi hurairah radhiyallahu anhu an rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna ibrahima ara abahu yawm alqiyamati alayhi alqabratu walqatratu ko ibrahima ko kiyama keneka ko aya faye fa nye daw be gongo abe dibi nye daw dimilendo nye daw be gongo ni pusheri ni nana bukhari kono anana abu hurata bulu kabun nabi bolon qala yalqa ibrahim abahu ajara yawm alqiyama ko yawm alqiyama do ko ibrahima na fa ajara bebe kiyama keneka wala wajhi ajara qataratun wa khabaratu ko ajara nyeda gongo dalimba nyeda ka ani dibi fa yaqulu lahu ibrahim abafo faye alam aqul laka la tasini aku jiya kono ne mafuyi kanin soso tumbe siraminka jiya kono ne mafuye kun kanin soso fa yaqulu abuhu fa ba fuama فاليوم لا آشيك أو بنتي سوسو نيفي مفينكو بنبسو بنتي سوسو فيقول إبراهيم يا ربي إبراهيم بافو انتقي على إنك وعدتني ألا تخزيني يوم يبعثون يا علي الله رتني كنت ملو يا ساكا كنو فأي قجي أخجا من أبي الأبواد ملو يا جمان بابو مفافل أما بولين بإي على كنمالا من يجمع بينهم فيقول الله تعالى وألبى فما سمين كرتا لندو كما فلا حديثة فلا من فلا من يمين ففلو إنمي أبدأ بواري دكون بواري كحديثة سهلين ألبى فو إبراهيم
innaka ala ba fu ibrahima fa yaqulu allah ta'ala inni haramtu li jannatan ala al kafirin ala ba fu ibrahima awa abafu ne yari janna haramu ya kafiri kade e fa kafiri de ne yari janna haramu ya kafiri ka summa yaqulu ya ibrahim o ko fi ala ba fu ibrahima unzuru tahta rijlayka isem fula korola laje fa yanzuru ibrahima ba sem fula korola laje fa yija huwa bijiqin multaqit ibrahima bebe mun kalama abe surku de ye surku min nogolendo abe surku nogolendo ye akoro fa yughadu bi qawaimihi fa yulgha fi an-nar ube surku nogolin minana shewunye kafiri tasuma ko wajiru huwa jakaru min ad-dibai jiri yede suruku chema suruku che wode jiruye kaannahu hawala ajra ila surati jiri abikum alayhi ajra ka sawra ile makka ke suruku multaqid ka ke suruku ye suruku min nugolendo bi ajaratihi fayulqi fi an-nar kajalika puru kamalu yabu ibrahim Allah ni ibrahima famina na ka hada maden saurala malikau yamina una baki kata jahannama ma be ba do ko ibrahima fata to de fuleni nya jahannama ni tuma me ile mana ka bo surku yala bo Allah yo ibrahima suturano e ayi kuma infamu fa ile mana ka ke surku yede puru ka ibrahima de sutura akana maloya kiyama keneka ni atora asaura law kana fo ko ibrahima fayire tato fule jannaba ko nimba fule jannaba ko no ala ya yele makka ke surukuye puruka ibrahima sutura akana malo yani fayintale jannaba ni ya yele man suruku ngole ka tana sewnye ka fili jannaba ko bal mo hadama de ala yere bena fo wodi ya to ala yenni ayatu kunina aha يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم تما من نكرا على فلك يرا على تري توري تيجي كنتيجي أفاتا تفلك جهنم بكونو منا نكافر سببوي donc ni ya irana ala yere ya fo ala kat wala sinya kelem balmo ko hada made ekera chogo ha tanke ni ifa na ma tauhidi de tamasa tauhidika amasa sunnaka ama bidiyo toye ama alaka tanama ko toye ekera jiyan na furo baye tigi chogo ekera jiyan ma baye chogo itese ka fonya ifa ma kiyama kenega iko dode ni fa fana nyana chogo suni tile munun be sigi moke tanuli fa tanuli am moke tumbetede am fa tumbetende am ka kabra tumbetende ay ne ndin kede ay ne ndin kete yere kanye ni tawudi ka shalamare ni fa nyana chogo jiya kono atanuna ni eyere ni musrikiya sera alama eyere ni ka bidiya sera alama e fa kanyuma yate foinya e makiyama awa foite mo halake fanani ni ko sukute bada nahanu inna nahanu al-ajdaru aunde amfa kurude amuketumbe obe munya ema awo nimma jamulide be mo do bolo no sigira yoro be wasoni fa kuruwe be wasoni mokewe kasor moketumbe jogo nyuma ni tilinya ni hinna min tumbe nyoko chewte bolo obe munya mfatum kanyide moketum kanyide ankarasa tumbete o tilela de o yetilinya minke o ye hinna minke o ye sinji tugu minke ala mina min tumbe wala wasam min tumbe o tunte e bolo e bi ire majamuni ode ni e yire manye o be mun na fayma wada maden kelenkele ki yire mde makara nin ka kabila koni ni moke ko anka wo shadda bila nu ye katoka waso nyon nin fa tumbe tere moke tumbe ten karasa tu chide nyire koni nye jahili jogode jahili jogo wodi ato Sulemani Farasi ma do ya nyinin ka dondola ko e fay jonya ko ana ibuni al-islam kunni islam ya dende do ana ibuni al-islam ni islam ya dende do dum ka ka waso nyugo nani o fa koro no mo ke wonde o fe wonde be mun nafa ti de nyire ko e jahiliya barawde
jahiliya barab inna akramakum indallahi atqakum ala kama bayala ya sirnya bagade duru aya jija kana sira ala ni awdo ya to ala ya to ala ko yawma la yanfa'u malu wala banuna ala ko do khiyama do akunna fulutu mo gonna fayde denke chama bimbolo wote mo gonna fayde ay la yaghil mar'a al mar'an min ajabillahi maluhu wa law tada bi milil ardi jahaba aw yawmal qiyamah hada madin site ni kan na fulu beseki kisi kabo ala kan la jabama hari ni yedu ko fa sanu de la kadi ala ma puri ka kisi la gara ate foy na fay may ala ta mina de ate foy na fa wala banuna ay walaw yitada bi man fil ardi jami'a hari bi mo beddu ko ka ni o yo bemina ka beddi ala ma de koy ba beddi ala malaka bella jabe kelen ka kisi ha ate foy na fay ma ate foy na fayma yawma iz yawaddu lil mujrim yawmi idi law yaftadi yawaddu lil mujrim yawmi idi law yaftadi ha yawaddu lil mujrim law yaftadi min ajabi yawmi idi bi banihi wa sahibatihi وأخيه وفصيلته ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه إنها بسرعة ala ko yomal kiyama do ako tinyali kala do iyere ba kanu ki yere kuma bo kabo kiyama don kala jabama ni denya ya waddu mujina usar min ajabi yawma yizi bi banihi wa sahibatihi idde imuso wa akhihi balimake wa fasilatihi ani bore mununa wa asiratihi ani ka qabila wa man fil ardi jami'a ani mo be dugu kolo kay ba kan ki yere kuma boni nimbe o ko fi alake ekelen kisi me ta soro ni nya kanu iki ka balimake di alama bakele fakela la ko la jaba e ka kisi ni nya kanu ika furumuso ala ko mina e nola kale la jaba ke kisi minya akano ede ala ka mina e nola ala ka la jaba ke kisi minya akano e bora mugo munu na iboro pawni woro baw ala ka wulu mina kulla jaba ke kelen kisi minya akano e ka kabila mo be ka mina u kan la jaba e kelen ka kisi minya akano duwa dugu kolo be ka mina kan la jaba e kelen ka kisi e be te ka kalandum de kisi ebe te ka kala en beta jo kala ndende koroy ñogon nege ni ñogon halak ni ñogon tetinya kam mo ka jiya tinya ko Allah gara tinya awa fuleya de afuleya la yakhil mar'a min ajabi Allah maluhu fuy hada madde ikan na fulo tesiki tisala kala jabama wala ustara bi mini la ardi jahaba hari dugu koro falen sanu ni yere kuma bona ati fenya wala banuna ay la ustada bi man fil ardi jami'a ni yere kuma bo mo be dugu koro ka ni yere kuma bona qiyama pure ka kisi la jabama ati kisi la jabama wala yanfu yawma yajri illa al iman billahi wa ikhlasu ad-din lahu Allahu akbar fonte mo kisi qiyama kene ka folli maniya ni ala kelem tawye aniki ka bato be qalash alaye amabade wa tabarri min as-sirki wa ahlihi anika bariya ka bo shirku ya mani mushriku ayata bun kasir tan ka kuma te koy be bun kasir de kono awun fana kode mo ummi kode ko mushrikiya mani suni tilebe mushrikiya lagosi ibe mushriku lagosi he ko ale ka wajuli be mu kam gode lagosi mene ko le ale kan wajuli nege bonne la mene ale ka wajuli be ko mu gode lagosi wallahi ni donna ni islamiya kata ima ni mushrikiya ko ima mushriku ko ima bariya ka bu mushrikiya ma ima bari ka bu mushriku ma foi tenya ibolo lagara foi tenya ibolo lagara bato ya kebe preda de la qiyamah keneka o de fule yaw wala yanfu yawma idhin illa al-iman billahi
wa ighlasu dini lahu wa tabarru min ash-shirki wa ahlihi ninde be mo hokkisi la garade kalli manani ala kelim pawye kabatu de kalashi alaye kabariya kabu shirku yama kabariya kabu mushriku ma ninde be hada baden kisi la gara illa man atallaha bi qalbi salim ay salim min ad-danasi wash-shirki qalbi salim kuremunya bisukum min kisra kabu nughuma munafiqiyan nughu bidiyan nughu besan koniyan nughu dina tinya koniyan nughu dinya tigi hasiriyan nughu bisukum min kisra kabu umma wa shirki ani fulan kafoya nin dusukun min sera alama nin cogo la o de kisi baga yede mais ni e dusukun nogolen do sera alama qiyama keneka an nogolen do ni bidiyaw ye an nogolen do ni munafiqiyaw ye an nogolen do ni tinya hasidiya ye ani tinya tigi hasidiya an nogolen do ni tinya koniya na besen koniya ani tinya tigi koniya na besen koniya an nogolen do ni shirku ye ari janna dolina haramu ya eka ite kisi koy kisi tiye la garade kisi be dusukun kisi den tigi de banuma ala kan dusukun kisi ala kan dusukun kisi ka bo munafiqiyama ala kan dusukun kisi ka fo bidiyama ala kan dusukun kisi ka bo mushrikiyama ala kan dusukun kisi ka bo tauhidi koniyama ni tauhidi tigi koniyani jugu ala kan kisama wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa ujlifatil jannatu alako ye arjanna gere ay qurbatin wa duniyati min ahliha yawm al-qiyamati uye arjanna gere arjanna dunkaw ma qiyamado mujagarafatu mujayanatu amasrile linajriha ka chenyi ka masri aye bagay wa hum al-muttaquna alladhina raqibu fiha uli jumye alanya sirnya baga arjanna begere alanya sirnya baga dema wa amiru laha fi dunya mun ye barake arjanna ye jiya kono yomal kamado ube arjanna gere uluma wa wudni fatil jannati lil muttaqina yomal kamado ni be jora qiyama keneka mu'minun tumbe jiya kono usrana alanye alayu nyamara ni minni tawhidiya kumfure koke alayu bali minna bali fun kuntige mushrikiye ko toye yomal kamado qiyama keneka labar jannan nati ka gere ula amma sirlenche ni unya bala ala kan fara uluka wa burrizatil jahim lil ghawin wa burrizatil jahim lil qawin uyajjahannaba fana bange chinyani kila uyani filibantui ay wujihirati wa kusifaniha uyajjahannaba bokeneka niye ewaka hijabu boka wa bada'at minha unuqu kan do be bange jahannaba kono fajafarat kan do be bo jahannaba kono abin muna balagati min hal qulubul hanajir ni jahannaba kan min be bo jahannaba kono na gununa dusukun be sirabbe dusukun be na ikono de kono siranya bono dusukun be na gonon kono wa khila li ahliha taghriya wa tawbiga wa bafu jahannaba duntoye ku dusukciya ani kulla goshi wa bena ayala alan nyimbe nyofe korea kera aya nyimbe na nyefe wa bena la korea kera hembalimo harbi anyafo kutuba kono anye foto haramu ya lide fo kutuba kono nima foto taliye haramu ye bun kasir fuleka kammin fode harisa sahale nanala ciren ko yakhruju unqun min an-nar yawm al-qiyamah lahu aynan tabsiran wa udnan tasma'an wal lisan yantiqu yaqulu inni uklitu bi salasati bi kulli man dama la ilaha akhar wa bi kulli jabbarin anid wa bil musawwirin wa sahawla al-bani kiden ko kando be jahannaba kono qiyama kene be jole jahannaba yuro be wuli ka ke komi ka yanga qiyama mo beka kai
nya fula bala be yeli kenuye tiro fula bala be meni kunuye ne mbala abe kuma kayin ta sumala ma ba fo ko alaye ne ci jama kulu sabama bi piyama kene kaya kun ka na ulutta ku jigi jahannaba kono jama kulu folo munun be bato fumure bato kafara alaka munun be fumure wore fara kafara alaka alaye ne ci ma bi kon kan muta jama kulu fulana yere sago kela ujiya kono kan na gelew ube tinya do e yere be tinya do cho e yere bado ni mani iga ke ki sago ke mola ko pasike so bi eye ko do yoro biye iba ke ki sago ke mola kan na gele yaka ewa ala ninde jama kulu fulana ala yenne chuma kun kanu tabbe ku jigi jannaba kuno sabana wabil musawirina foto talaw mo nima fen foto de ni etumbata jian kono ewa ode jama kulu sabana ala yenne chuma bi nkano uta kiyama kene kam mo to chelan katu fili jannaba kono ala kan kisi kantanga wakati sera idun ale dunia وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون أقول جهنم بجري جهنم دون كولا وقيل له بافوما أينما كنتم تعبدون جينا كنو أو تنبي منم بطوك فرا ألكا وبيني أينما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون يا نبوي أو تنبي منم بطوك فرا ألكا دو تاي سوفي كنتي تاغوتي دوye دو تاي مابا دوye do ta ko shehu do ta ko kaburu tigi do ta boli udemi hal yansurunakum ya law kabbatu fum be se ka deme ya biwa aw yantashiruna ubi aw yere be se ka yere deme ya biwa ay laysati li alihatu allati tabu abaditumuha min dunillahi min tilka al athnam wal andad aw tumbe batu fum munum batu boli munum moni man munum munuma kebbi tuqni ankum al-yawma shay'a ulutte seka foi yawma bi wala tadfu an anfusiha aw kabbato fennu nuna tumbu bato jiakono biu yere tese ku yere defa ka foi bu yere ka yabbi fa innakum wa iyyaha al-yawma hasabu jahannama antum laha wariduna aw bi aw na kabbato fumbe jahannama lugode abebe do jahannama de kono abebe do jahannaba de kono foni mu'min kabbato fentunye mu'mini ye ni ale me nyamariya ede dante mina ka kola komi munye isa ubato munye ujeri nunum bato isa ma mugo nyamara ki kabbato ujeri ma mugo nyamare kabbato eni isa tedo jahannaba kono de eni nye isa fara ala kami nyamara ne de beta jahannaba kono eni nye ujeri fara ala kami nyamara de beta jahannaba kono mo nyume munun temina numa mo wole kata ukabbato mo yiretumbe ala tade ka haqiqa de ka no bato kelawde dante mina ku bato ku fara ala ku lusentala ede beta jahannaba kuna leteta ne taguti sigile unana kan nyingiri e koro kasudri bi e ka fo e nyana jiya babulo lagara babulo anka jiya hera nan kan lagara hera be min bulanana abe koddo golendo nimbe mo dusukun kuna ba beddo nin fora mo nyana e yere fana yen nin sabati eni nunum bebe nyon soro jahannama kono hasabu jahannama antum laha wariduna ateseka funya nyugo makiya makene kai alakan kisikantanga subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka tafsir surah ash-shura amina wali ayabishigi anikele أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي يميتني ثم يحيي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye sibiri suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba saharul jumada al-akhir min hijriya sankaro worona bisuye waduruna de miladi nasarau kajate bafula ani mugani fula sankalo fulo bisunya sheginai ambe bako jikurni gulufula masjidi salamu kono a'udhu billahi minash shaitani rajim walladhi yumituni summa yuhyini ambe ibrahima aka kuma de lakata darasu temene ako ala debe aleda ala de aleda ko ala de ba le kanda ko ala de ba le la dumuni ko ala de ba le lami ko ni ale banana ko ala de ba furake bi wallazi yumituni summa yuhyini ay huwa allazi yuhyi wa yumitu ibrahima ya yira ko ala de masayna be nyana malike ala de masayna be faqlike la yaqdiru ala zalika ahadu siwahu mogo site se wala danfen site foite se kam mogo nyanamaya foite kam mogo fagani ala kilembewte nyanamali masale de fagali masale de afen wure site nin bese kan ninke ni ma fenna afen wure site nin bese kan nimbo ni ma fenna ni alate fa innahu huwa alladhi yubdi wa yu'idu ala debe danfen dali damina kina tijiya kono ale debi faga fana kasaga ki sagi chogo koro la lagara ala debe sola o kofi ako wallazi atinu an yaghfira li qatiyati yawm ad-din ibrahim ko ala de masay ko ni ale nataba ka be tamake ala ko ala bale ka junubuna ka qataw ya faye ko saralido yawma dini saralido qiyamado ko ale jigibe ala de ka ale tamakelembe ala de la ko ala de ba ale ka junubuna ka katawu ya fama ko saka kunu do saralido ay allazi la yaqdiru ala qufrani junubi fi dunya wal akhirati illa huwa fuite nin beseka hada madinka junubu ya fa jiya kono kika junubu ya fa lagara ni ala kilembewte junubu ya fa basite koy fuide te na beseka mugo ka junubu ya fa jiya fuite na beseka mugo ka junubu ya fa lagara ni alate ibrahim fule ko defo me an ñogo halaki min ba mbolo ya mogo sorola an mbolo ni tugulembe ulu ko qiyama ubudu arjanna kono ku tisi jahannaba tasuma ma ni ye wori hakke do duma ubese ku utege dai ku kuika junubu be ya faye ni musalliraika e ka junubu ya fara ko ebe arjanna kono o mogo be me ibrahima ko ako foite junubu ya fa aleta makelemba la ko ala de ba le ka junubu ya fa lagara junubu ya fa baga side te ni ala te koy aben nasaraw yere bolo be nyugon trompe nay ya saraw ka doni ki baga bang uka ewa trompe le bang munum be ka sawami ko nanu ka bato yorola sanyelema wori hakke do ina beta ka di kuntigi ma igiliji kono aba bolo dai kuku e ka junubu ya fara ku ka junubu ya fara ewa be sufi ni shego batolo fana bolo munun be sufi u fe be shego munun fete ko wali juni ma ba
abe ulu fana bolo ko tanke ulu be mewa abe afe chogomi e sera degere doma ko abi ka junubu ta iye kiyama ube na ya tege da eku e ka junube ya fara ima ya dow yere seku batolo ni sufi batolo yere dote sallire ko ulu ka karamo ulu ka garantita ube wori hakke do de nyini dro kata duma ute salli ute foyi ko ulu ka seku ya ulu ka garantita ube sufi batolo bolo ma ba batolo ani wajili batolo abu bolo ado be sanyelema wori hakke do ni e ya dama dro atege da e ku dro ka jungo ya fara abe do bolo ko karasa salliraka au ka sugar janna kono kaba karasa salliraka cide sallira abdullah ibn ubay ibn salulu ka fure janna ba kono cide a sallira mugoka tanka tigi ka gidan mani aka bato chogo mani amadda alala amadda cide na wa munafiqiya babolo abe janna ba kono amu simple be sara awde boloya mo na ka fulan kafoya mo na ka bidiya ko ni o sallira eka ko e ka junugo ya fara ko be ar janna kono ni te nyo halaki ñogo nege min ni ñogo halaki min be ni afrikiya ala yere de ba dando wa man yaghfiru dhunuba illa allah jombe min be se ka junugo ya fani alate huwa al-fa'alu lima yasa ala de be fenke min nyaajiya na to be fodjian kono abengalon fini ñogo nege ni ñogo halaki junugo ya fa bagasite ni ala kelempewte رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين ربي هاجا سؤال من إبراهيم عليه السلام أن يؤتيه ربه حكما نيني على دليل نيمبورا إبراهيم في ناباتي على الدليل حكمة قيل هو العلم do ko doni ko alaka do ibrahima yala deli ko alaka doni di alema wa qila huwa lubbu do ko hakili nyuma wa qila huwa alquran do ko qur'ana wa qila huwa nubuwatu do ko nabi nyuma ya o mun kasiri kon nin tafsir nin be forala rabbi ibrahima kontiri ala habuli hukuma ika kodo iko odinema kodo ninye kuma min fo nimbe be sababa mala ninye kola wala min ke nimbe be sababa ma kodo mure munye ka kuma fo afo yoro la ka koke ake yoro la kodo nye ninde doni be ya akono nabunyuma ya obe ya akono hakili nyuma obe ya akono ibrahima yid atibi ala deli ko ala ka kodon di alema kele fulana wani hiqini bi salihin ikillase ikam mo nyumo be yoromi la gari kallasuma ayjalani ma salihin fi dunya wal akhirah ikanni fara ikam mo nyumo ka jian kono ikam mo nyumo mun be jian kono ikam fara uka la gara ikim fara ikam mo nyumo ka ibrahima ya ala deli ni o ibrahima nunu fule ala kan nabi nyumo de do kiden de do ala teri de do hada madawna la yufula de ka teri ibrahima ani muhammadu sallallahu alaihi wasallam jinga bela ala teri nunu fula durunde ni ala teri de fule ka ala dere haribi ko lagara jinga ko ala ka le fara mo nyumo ka mo nyumo ka jinga ko aka ale fara aka mo nyumo ka lagara an tawo ko lahara ne cide na ka jama do kunu fana nu ka jama budama cide na ka jama kunu fana nu ka jama budama awa nunu de wa karamo bo ye jamana nunu kono de nu be tanu jama be giru no fe ibrahima fulala teridirwa ala yere wa tagaja allah ibrahima khalila ala ibrahima minaka ka teriye tawhidi tigi be kun tigi do mi haribi abe ala de deliyo jeni lagara ala ka fara mo nyumo ka jina kono ala ka fara mo nyumo ka lagara e awun taw ko kulu tilala degere do be sufu bolo ni sera oma ko takilifu binna ka bo eka ko batote eka haramu ye bolo aw mu chogo ye jamano kono atu ye hiju yoro la hiju farda dilila farda salli yoro misiru la atu ye
ko jugu kadu ye ubake parce que ulu yere nyana waliju nunu maban nunu be jamana nu ba fu waliju ma ba sufi kuntigu nu sera degere do madro ko ni bato ko binna ka bo uluka ko ulu temina ni junubuye imaye munu bu no fe ko nunu ta banno ko nunu be mo gore de makara ulu ta banna ko ulu be mo gore de makara me ulute la hawla wala quwwata illa billah ibrahima fule ala teri ala ka cide ni harbi abi ala dali ko ala ka le faramu nyumun ka jiya aka faramu nyumun ka lagara yawa an ka cide yire kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina al-ihtidar ibrahima fule kam min fo abe ko mi cide fana min fo tuma mi saya sikra na cide ma cide be saya sikra la wakati mi cide tumba ke kafode allahumma fi rafiqil a'la ntigi ala arjanna kono ni ka jonnuma munun be fo arjanna sanfela la ala ikin fara uluka arjanna sanfela mo ala ikanke arjanna sanfela mo la kimbila arjanna sanfe cide nyere ka min nimbo to wonna hadisa sahlen kono bulun ko ni be sanfete allahumma rafiqil a'la fo nimbora la bulun yurula kabbi cide sallallahu alaihi wasallam hada made wakati be iyere mina ala ka jonye iki yere majigi ka ala de deli halibi ne an taw be ka kunkolo be sanfe de ne be ya awoli a yere ke ala ka woli juye be ya yere ke ko alene do fo ko be jabi be ya yere ke ka ke komi jamana be ba le de bolo jamana be karfale ba le de ma ale de be jamana ka ko be nyanabo de kabalen ba yere la ala kan bo adanyuma de fe sino an ka jamana nunu ko munun banka fo ala de ka dina famu nati tauhidi famu ala kan nati jamana kono ni sunna famu ala famu salaf salih ala ka famu jamana dona de sino an ka jamana ube balawu munun kono ala yere de ba dando awa ci de nyire ala deli ibrahim ala deli yusufu fana mu fo wa tawaffani muslima wa alhiqni bisalihina yusufu fana wele fo ntigi ala mba nyini fe ikanne faga silamaye ikilla sey kam mo nyumo be yoro mi la gare kim faruka ci do yire taye ni nda ko on ta qulu tilala qulu tabanna la hawla wala quwwata illa billah e ala ka hakkin mandi nin jamana no koy kasarani balawbe nin jamana ko do de aha واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي لسان صدق في الآخرين إكتنوني ننتيني مغلبونا واجعل لي ذكرا جميلا بعدي أذكر به ويغتدى به في الخير إبراهيم على الدليل هر عليه فاتولين فنا كوفي مغمون بنا عليه كوفي أكا تنو بلا مغلبة وننكا وكا عليه كان نمون ديفو وكا عليه كوفوني نمانيه مغلبة منون بنا أكا كي عليه كمغوية نوبي عليه لدغي هيرا كيليلا نوبا لدغي هيرا كيليلا إبراهيم على الدليل ننا كما قال تعالى أبيكم إني ألاكم مسمين كرتا لندو وتركنا عليه في الآخرين ألاكم تنوني أنيك إوا مانكتو مفولي كو ألاكم عليه وطو إبراهيم مغلبونا مغلبا منون بنا كو عليه يكي إبراهيم تنوني أنيكا أوا أكوفني كو نموني كو عليه يكي إبراهيم مغلبونا mugallabon battanu kaka kofo ibrahim nyali kama nko yahudiya ko ibrahim yahudiya de nasara ko nasara do wala yujadu ma kana ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima ala ko ibrahim ta yahudiya ibrahim madali ka kin nasara ni ibrahim jengena kabo galondina de bede makatile alama ibrahim islama de mantom be ibrahim tanu be ya ka herafo fo be ya dambi kata ayerema
fo ala ko ibrahima ni mogo munun ka kani mogo munun ka suru ko an kan nabi nyuma de do ani mu'minu munun limana nay inna awla an-nas bi ibrahima haja an-nabi inna awla an-nas ibrahima alladhina tabahu wa haja an-nabi walladhina ma'ahu ni ayan na tukunyana alakum mu'minun ibrahima kaka nuna kasuru ko ibrahima yiretile la kam mu'minun tura ko ani min nabi nyuma mana cide ani mu'minun limana de cide fanai ibrahima de nunu de kasuru me mu'minun ye mushrike ni ibrahima te foila mu'minun de bidia de ni ibrahima te foila mu'minun ye munafiq de ni ibrahima te foila kana hanifa muslima ibrahima alayhi tanunin ne kaye mu'allabuna kaza salamu ala ibrahim ayato ala ko kisibe ibrahima kajalika nilijil muhsinina wa ala ko lebe mu'minun be sarani jogodela ibrahima kalente de mugo jorani ala de nin tauhidi de ka fo afo tugonyumana ka barake naye ala fule kan nin ke ibrahima ye tanuni nyuma mugo yi har mugo munun be na ikofe ala boke e fanaye mamadu bin wabbe tugodi tanuni nyuma bayu bataye akofe sabu salabun tama be tugodi ahmad bin hanbal be tugodi donc ko ibrahima dorontere mugo nyuma de ni kera mugo nyuma ye ni dina kono ni ala be tanuni nenkiye hari fatulen ko fe mugo munun be ko fe bitano qala mujahid wa qatadatu وجل للسان الصدق في الآخرين يعني الصناء الحسنة مجاهد قتادة ونكون لسان الصدق كريموني كالصناء الحسنة كتنو لنيوما مغلبا منون بنا إكين كتنو لنيوما بلا ونينك قال مجاهد هو كقوله تعالى واتيناه